Yāmmeilu, yāmmeisei. Rimeithuida ithumwui kasā Akhava chili ningshida lei. Khiwuivang khala jiakha khamathā atam aja zimiksho hi ringphālāk kahaiya, kala mirinli masamphanglākluiki kaji atam samphang khangasak chiwui vang ningshi. Chikhurtungli kālaga ning mayunglāk kahaiya, Awo Suisana sākahai katonga chi phaningunglaga ringphānai, ningshinai. Wuklungli kapisangda khalei katonga chi ithum sāshokshap khavai chi hāngngai. Arui address la chunglāk eina masāluike, atam makhalei athishurda, kha matailāk eina ithumna khayāshi phalungki kaji, Tangkhul Naga Longwui President na thānlaga chiwui CSO katonga atam saklāk eina lan kachungkha tinglaga khayāshilāk eina rāzang khuiya, ningshinaira kho chi, ringphānaira chi hi, ishi Suisa Trust wui eina salam mida lei. Kala pastor bing, awungabing, chairman bing, kala organization ngatei ngateida rāzangkahai nathum saikorali ringphānaira kho, ningshinaira kho kajipa hi ithum salam miluishitda lei. Meisram, Shiva, Tuta, Brojen, Basanta, noi ishida yaobirakpasi ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ Arui atam hili keynote address hunkha mingaiye. Ishi Awo Thingna misi kaja pung 2 mangachangmane. Keynote address jiakha saknaiye. Ara ana mishone, aja chi ana chili mihaoda, ithumva chunglāk eina matamkakhui, makathem chunglāk eina athumwui thāda makatheiya naoshinaobinglila ithumli tamkhuilu, shukhuilu. Atam rā china athum rarkahai atam tharanli khipā leisārakhala, nathum tamlu, sālu china ithumwui aja malung pinglāk eina ana sāchitheikahai chi sāra, shurra, masātheilala Varivara lei. Varivarana ithumli sāvai khavai leida lei kaji hi theishingkhuihaoda, Varivarawui mangāli ngazanlala ithumwui khangazan khuishoklaga, teomeikha kahaka officials bing rāzangda khalei katongali ithumwui ringkaphā phongshokda lei. Ina khanimang hānghaoke, Ojā Timothy ina Ojā Hopingson ringphānai, ithumwui marakli rāzanglaga thāda Tangkhulli kathema thangkhameibing rāzanglaga sā ithum maringphānamala, ningshinaira jipa chi hāngsangngaina haowe. Rimeithuida keynote address hili ithumli Awo Suisana matailāk eina kharin kaji hi phaningungngasakngai. British na India, Burma, Pakistan chihoura kaji atamli Awo Suisava road map yekping hairasai. Ithumla ngateida pamra kaji hi chang. Matailāk eina ithumli, ithumwui, ana semda khalei British li Crown Colony, chang. China ithumli Copeland Plan wui, Purvanchal Hill State da kasemwui, kala Awo Suisana matailāk eina awui proposal va 5 years, zingkum 5 hi British na mungvāmi phulu. Laga ithum katonga hi chumphunna kasāda North East li leida khalei hi country akha semra da ana British Trust Territory da papanghaisāna. Mamathāna country akha semra jisi kaja ara ithumwui apam hili teolāk kahai country akha shoksi kaja okathuina ngachānra de. Kha awui proposal chi, kala awui khikha chi maungshungra thuwe. Chieina ana 1946 li New Political Organization da panglāk eina haophoke. Awui kharinva ana hānge, Awo Ashamei, Awo Ruichum Haoring sāsi kajava khuihaira de ringphālāk eina. Ana 1917 li France li meeting khani thanvālaga British li, France li khavā atam tharanli ana seihā sāi chi. Seihā kasā atam tharanli kaching thaka hor tari eina shoklaga, ngayā kachida vākasā chi akhavana theihaoda, khiwui vang eina vāsākhala kaji atamli, khangahān atamli, thaklāk eina rai hi yuingasakhaolu. France pāshili yuingasakhaolu da, seihā sāhaoda, ali khi ngachonlukhala kaji atamli, cho, iva khikha mapomara. Kha, ithum Naga chothaira kaji atamli, khi yangsangmilu da pohaida lei chi. China haophok haisāna jo. 1917 wui eina haophok hai kasāna. Chi ningai khamane. Ajava chi kuphaisāsi kha phāmeira chipa hi ithumda phaningkhui. Chiwui thili 1949, 1948 li MLA akha sāda, Awo Suisana ungzangluishita. 1949 September li Maharajana merger agreement sāhaoda, chi shātang hon chi a pungkhongli kongluida laga thivaida. Khanangna haida, Manipur hi kankhuira da ana sāsai chi. Awui kaphaning kakai chi chine. Chiwui thili 1957 li ana MP kālaga ana hāngi chi. Ina awui campaign li, ina thingrong chi kāra, ina khanukra, athei kachungda tungra, nathumna shaira. Chi chide, awui campaign li. Kha aja ithumli ana kasā kahai, khani mahāngke. Ithumli Kukibing hi refugee ne. Ana kapimihaida lei kho. Ang? Kala Armed Force Special Power Act, AFSPA hi, ana panglāk eina against sai. Aruila chiwui athei rutshaida lei. Aruila athei chi ithum phāshaida lei kho. Chipa chi samphang ngasakda lei. Chieina ithumwui 1997 li ceasefire khuirāluishita. Kala January 31, 1999 hili lupā 100 hi ana thihaora jidali athang Awo Thingna awui khararchan kachungkha hānghaira. A thihaora chi theisālala ceasefire rāra kho. Hili paisa hi milaga, seihā sālaga, mathālāk eina chān ngazeklu da, Bangkok li athum mashā eina kāmi chi. Awo Suisawui khararchan li hi January 31, 1999 li Bangkok li kākhami ne. Awui ana haimida khalei legacy kathum haimi. Matailāk eina ishi Suisa Trust na hi important sālāk eina khui. Legacy kathum hina Naga political dispute approach. Kathāda approach sāra, kathāda khik sāra khala chi awui legacy one. Legacy two na negotiation procedure. Ya? Kathāda sāra aruirui sāda khaleipa hila, ana kachungkha khangachon ne. Ithumli framework agreement khuiungda khalei hila, awui khangachon kachungkha zanghaira chili. Kathāda sāra chi. Kha ithumna hili kateokha ningai khamā khalei. Awui approach, procedure chili teokha khayonpa va ceasefire sāngna atam sālu. Ceasefire sāngna atam sālu chi hi ana hānghaida, kha ithum sānghaira. Yang regret phaningungsa kangai ne. Ceasefire sāngna sāhaiakha shoihaora kaji, ava theipinghaisā kho. Chipa chi yaruili theingasakngai ne. Kakathumali social structure. Yarui kathāda ringra khala chi hi constitution kapipinghaida lei. Ara ishi Suisa Trust na yurbingli ngasanlaga, awui kakathuma hi makapifulo, atam rā china kapira kho chi ne. Kha ishi ngasanhaira, kapishok haora. Awo hili leida lei, yurli ngasanhaira, kapihaolu. Awo leida lei, makapikha, ashangva kakapikna jira. Lairik leisai, hithai jila, kapihaora. Kha khipākhali machitheiphumra. Kapihaora kaji ithum paisala samphanghaira, mi kachikathāna 2 lakhs hiwui vang. 2 lakhs mira. Kapikhavai paisala samphanghaira. Ready sāpinghaira. Yaruili hi hāngngaipa va. Ithumwui ot sāda khalei hi mangachilākmara. Chang, ithumwui sāran sāra, kala ithum vāran vāra chipa hi ithum chi sāda lei. Ana politics wui maramli hāngkahai. Politics hiya katongana matuisangpai. Mashung thāsera ji. Kha ana kahāngva, khamashung chi akhamang. Khamashung chi akhamang. Nawui wuklungli mashunga da kachanga politics chi. Politics kachangkhatwui politics angayung chi ngareolu chi hi phaningungsa ana hāngda khaleipa. Politics hi mashungser jithai. Kha akhamang. Kala ana hāngda khalei hi ithumna shurda khalei, khanuithot kachungkhana kuipāda khalei aruihon hi. Politics eina, dharmarin eina, manglārin hi, politics ithumwui phasārin hi ngaraichāda okthuilu jida ana. Kha ithumwui apamliva, politics ngareo khareo shuklu. Dharma zangkazang shuklu jihao. Ithum hili mix kasā eina kachungkha ishi committee lila. Mi kachungkha yangrāla kathao lei. Dharmarinlila ningsangngai chat chithā. Politics la ngareo chat chithā jilei. Kha ithumva awona sāsangmi kahaiya. Ana sāngasakkhangai katonga chi fulfill sākhavai kasāna. Ana naomeithuida 1971 April 17 thang thihaora kaji atamli, awui khanaowa atam kharā chitharanli athang awona hāngkahai thāda, iva kazingram vāhaora kho da theibing kahaiya kathāna chi ithum ringphānai. Chikathā kathāna chili shura. Trust kasā chi chiwui vang kasāna. Kazingram vāra, kazingramwui shongfa lei. Salvation theikazak kahaiya kathāna. Akhama thihaora da theikazak kahaiya kathāna. Ana Sinakeitheili leida khalei atamli, akazālaga, kazālaga, akashida kazingramli vāi jida. Paradise vāthei ji. Paradise wui ringkaphā hi hāngkhavai makhalei da hānga. China ava okathui hi ungri. Chikathā mi theishingkhui kahaiya awo. Kala ithum Vareshili theishingkhui kahai chiwui vang, ithum kashurna chiva chi, thāda ithum suicide trust wui eina hāngngaiya. Ithumna shurda khalei hi shurphāphā chi maningmana. Politics ngareora, kazingramla vāra. Varena ngaranmihaida lei, ithumwui otna kaji hi ithum theishingkhui kahaina. China, kathuka kathum mihaida lei. Hi yaruili chiphunlaga kupsang haoga. Rimeithuida ana mission. Mission sāphalungra kho chi hi awui tuingashitna. Ana hakhei ngaram ngaleili pamlaga, seihā kasā atam chitharanli, theikhui kahaiya vision lei chi. Atam akhali Vareshi sāra, tampakwui mibing hi chi hi. China chi mission sālu jihaoda, aja ithum missionary khani mathālāk eina sāda aja mission report nganā sāra. Ithum zingkum maku lāngda nganaohaira. Ithum member bing hi every month lupā thing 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 shokserlaga ithumla zanglaga nganaoda lei. Kala matailāk eina arui mission hili Tayabo, arui women chiwui Yangampokpili leida khaleiya seven churches avabing rālāk kahai 1961, 62 li haophok kahai avawui aman kasak chili leida lei. Hera mukta thāda leida lei. Ithum chili ngashikkhuihaira. Ithum chili tie up sālaga ara, ashili ithumna paisa phāmira, ashina mission field phāmira, kala ithum chili ot sāngarumkhavai mathālāk kahaiya akha khik sāhaira. Chili Muirei kakhavaiwui chili church akha lei, Ojā Sir Projen, pastor ana sāda lei. Chi ithumna semkakā maningmana, kha church akha semkahaida lei. Yang, chili ana yangpamda lei yang. China ithum chili mang panglāk eina, kala ithumwui seihā kasāva mei kachui thāda chuimamānlaga tampak katong hi Vareshi sāngasakra. Ithumwui pangshapna, hina, chi maningakha ithum akha masārarmara. Ithumva leishisa. Varivarāwui paokaphā hi mi akha eina akha leishi phalungra kaji hi ithumwui kharinna. China ithum ishum committee bing hi mission minded sāser. Iwui ringkaphā pava mission jiakha kathina. Sas, sas. Mikumo hi Varivarāli theikahaiya, salvation samphangkahaiya, huikhami samphangkahaiya, Varivarāli katheiwui athei hi mission da. Mission masāthui, mashokthura jiakha doubt lei, chiva jo. Mission shokhaira jiakha ringphāmei, achamla phāmei, mashungmei, ithum kharing kharak hi. Chiwui vang eina mission sāra. Kakhaneli library. Ana ithumli lairik aman kasak sak hi haisālu. Naora khanuithot kachungkha kathem chokra sāra. Research sāra sāra. Hi kannālāk kho. Library haiphalungra, ithumna Ukhrulli akha haida lei. Downtown Cafe chili khikha haida lei. Chi library hi ana khani chi china, kathumna, kha lastly ithumna hi masārangrang. Kha atam rākha sāhaolapai. Ishi atam, apamla vāpohaira, mihaira, mihaira. Christian hospital. Varivarāli katheiya Christian hospital akha sākālu, leishilāk kahaiya kakhanang kakazāli ngachonmilu kaji hi Awo Suisana hāngkahaina. China arui rāzangda khalei pastor bing, ramwui kathānabing, khararnaobing saikorali ithum hi se khokkha sāda, iram church la otram ngathakina jiakha shokmilāklu. Yang, sāngarumsa, nathumli welcome sāda lei, ningshi.